Ambassador of the State of Israel, I appreciate your time with us today in Thairath Newsroom. Good evening, Sawadika. สวัสดีครับ We're Good definitely evening people with us today and a lot of people online watching. So let's get to the point. Well, first of all, I really appreciate your time during this turmoil and instability of the Israel. I would like to know about the Thai workers there because there's still a lot of Thai workers who are still in Israel. But most of the important thing, I want to know that how Israel would do or would help the Thai worker that has been held as a hostage right now. Thank you so much, and thank you for having me tonight. I think that it's a very difficult time for us as Israelis. If I may say, just to begin with, Israel is a small country. And since Israel was established in 1948, we went through wars and terror attacks and missile attacks. What happened on Saturday was something that is unprecedented. We have already more than 1,200 people dead. We have over 3,000 people that are injured. We have around 200 people that are unaccounted for and probably are kidnapped in Gaza. This is something that is, again, unprecedented, and the brutal, monstrous attack of the Hamas terrorist organization against innocent civilians is something that, even for us, is something that we never experienced before. At the moment, the Israeli government is fighting back. We are in a state of war that was forced upon us. This is not a war that we wanted. But when Hamas terrorist organization took this step, the result is now that we are at war. And when you are in war, first of all, you fight. And then later on, you can, get all the information and everything. Now, we know about 11 Thais that are hostages of the Hamas were taken to Gaza. As I said, probably among about 200 Israelis that are already also there. Unfortunately, we have no information about their whereabouts. We have no information about who they are, what is their situation. Are they injured? Are they safe? We have no information because we are dealing with a terrorist organization, a vicious terrorist organization. Okay, Madam Ambassador, may I interrupt, please? Please let me allow to interpret what you have said to the people online here. So, คำถามที่เราถามเขาไปนะคะเขาบอกว่าตอนนี้คือเราอยากรู้ที่สุดเลยว่าแรงงานไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันนะคือทางการอิสราเอลมีวิธีการหรือกระบวนการยังไงในการที่จะช่วยเหลือตัวประกันบ้างซึ่งท่านทูตเองเนี่ยก็บอกว่าอยากจะอธิบายเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าจริงๆแล้วในอิสราเอลเนี่ยก็เป็นประเทศเล็กๆที่เพิ่งจะก่อตั้งมาคือปี1948หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งอิสราเอลก็ผ่านสงครามสมรภูมิรบมามากมายเจอกับสมรภูมิแบบสงครามเล็กสงครามใหญ่มากมายเลยจริงๆและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านทูตบอกเลยว่ามันคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือมันคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วสิ่งที่กลุ่มฮามาสทำเนี่ยท่านนู่นก็ใช้คำว่ามันเป็นการทำที่ป่าเถื่อนโหดร้ายเกินกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำในการโจมตีแบบนี้เพราะว่าเหมือนกลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตีกับพลเรือนโจมตีกับหลายๆคนซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ภาวะปกติของอิสราเอลเลยอิสราเอลอยู่ในภาวะของสงครามซึ่งณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อิสราเอลทำได้ก็คือต้องควบคุมสถานการณ์เพราะว่ามันอยู่ในภาวะสงครามฉะนั้นเรื่องของตัวประกันเอาจริงท่านทูตบอกว่าเข้าใจว่ามันก็มีหลากหลายประเทศเหมือนกันที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันใช่ไหมบ้านเราเนี่ยมี11คนท่านทูตบอกว่าของอิสราเอลเองเนี่ย200กว่าคนเหมือนกันแล้วก็มีอีกหลายเชื้อชาติเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงแต่ท่านทูตบอกว่าณตอนนี้เอาจริงๆท่านทูตเองก็ไม่มีข้อมูลนะคะว่าตัวประกันณตอนนี้อยู่ในสถานการณ์แบบไหนบาดเจ็บหรือเปล่าอยู่ที่ไหนแล้วก็คืออยู่ในสภาวะการแบบไหนบ้างเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกณตอนนี้สถานการณ์ข้างในอิสราเอลเองเนี่ยมันก็ยากมากๆอ่ะอิสราเอลเองนี่ก็คือผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็คือพุ่งเป็น 1,200 ศพแล้วเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องบาดเจ็บอีก 3,000 กว่ารายด้วยครับนะครับท่านพูดใช้คำว่า unprecedented นะก็คือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะในประวัติศาสตร์การต่อสู้ใช่ค่ะท่านดูเลยบอกว่าคือถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้ในภาวะสงครามนี้เนี่ยน่าจะให้คำตอบเรื่องของกระบวนการช่วยเหลือตัวประกันได้เพราะณตอนนี้เองเนี่ยทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะครับ
ทีนี้ May I just add? Yes please That the sole responsibility for the well-being and the lives of the Thai hostages as well as all the other hostages, and they are only with the Hamas. The Hamas took them to Gaza. They are probably somewhere underground in the tunnels. They are being used probably as human shields for those terrorists, and the sole responsibility for their well-being is with the Hamas. They are the ones that are responsible for the lives of all of those hostages. คือท่านทูตบอกว่าณตอนนี้ตัวประกันของไทยณที่เรารู้จำนวนก็คือ11คนใช่ไหมคะคือมันอยู่ในเงื้อมมือของกลุ่มฮามาสเพราะฉะนั้นเอาจริงๆต่อให้ท่านทูตหรือว่าทางสถานทูตอิสราเอลอยากจะให้ข้อมูลกับเรามากแค่ไหนอ่ะคือท่านทูตบอกไม่ได้ เพราะอะไรเพราะไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่จะอยู่หรือตายหรือว่าสภาพว่าการยังไงก็ตามเนี่ยคือฮามาสเป็นคนจับตัวไปเพราะฉะนั้นคือเอาพูดตรงๆถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือกลุ่มฮามาสก็คือผู้ที่ก่อเหตุเพราะว่ากลุ่มฮามาสท่านรู้ใช่ไหมว่ากลุ่มก่อการร้ายก็คือจับตัวพลเรือนไปจากหลายๆเชื้อชาติเอาไปใช้เป็นเหยื่อในการสงครามครั้งนี้เอาไปใช้ในการต่อรองหลายๆอย่างซึ่งคือทางการอิสราเอลก็พยายามเต็มที่แหละที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ณตอนนี้คืออิสราเอลเองก็วุ่นวายอยู่เหมือนกันในภาวะสงครามแบบนี้I have a couple questions to ask. I just see in the news that the north of the Israel are still dangerous as well. Yeah, because of the Hezbollah in Lebanon. What is the situation at the moment? So we've been following very closely the situation also on the northern part of Israel. I'm sure that you know that Hamas as well as Hezbollah, by the way, the same like the Houthis in Yemen, they are all proxy organizations of Iran, and they are being trained and supported and sponsored and get ammunition and get weapons from Iran. At the moment, Hezbollah also started firing missiles a little bit. It seems like they are trying. They are sending some missiles. They are sending some terror groups to infiltrate Israel. But Israel is reacting very fiercely and very strongly with a very strong message. Stay away. Okay. Don't get involved as well. Stay away because the heat you will get is going to be the same as Gaza is getting now. It's going to be a strong heat. We have, I think, one of the strongest armies in the world, and Israel will retaliate and will react very strongly against each one of those terrorist organizations, whether in the north or in the south. The reaction of Israel will be very, very strong. Okay. Sorry to interrupt. We have to interpret in Thai. Okay. Thank you. คือผมถามไปเรื่องของสถานการณ์ทางเหนือเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆศึกรอบด้านนอกจากกาซาที่ข้อมูลจะเปิดเผยได้บางส่วนเนี่ยคือฮามาสใช่ไหมแล้วก็ฮิซบอลเลาะที่อยู่เลบานอนเนี่ยเมื่อสักครู่ท่านทูตพูดถึงกลุ่มในเยเมนด้วยเนาะใช่ไหมที่บอกวิธีการลบท่านทูตบอกว่าฮิซบอลเลาะเนี่ยคือถิ่นฐานเนี่ยคือเลบานอนแหละแต่ว่าก็ได้รับความสนับสนุนจากฐานที่ตั้งจริงอยู่เยเมนแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านด้วยจริงๆก็ใกล้เคียงกันกับฮามาสเพราะว่าฮามาสก็ได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องยุทโธปกรณ์อะไรเงี้ยจากอิหร่านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นท่านทูตเลยใช้คำว่าออกไปให้ไกลที่สุดคืออยู่ให้ห่างบริเวณนี้ให้ที่สุดไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือใต้เพราะว่าตอนนี้คือเอาจริงๆคืออิสราเอลไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยอิสราเอลก็พยายามเหมือนกันอิสราเอลไม่ได้ว่ากองทัพไม่แข็งแกร่งแต่คือมันต้องสู้ศึกรอบด้านจริงๆนะแล้วมันก็ยังมีซัพพอร์เตอร์ข้างนอกอยู่อีกทีนี้ถ้าจะถามว่า May I ask that so in Israel right now are there any really like safe place or safe area in Israel? Well, because you say that the southern and the northern are really dangerous, and you said that everybody should stay away. So, where is the safe place in Israel right now? Because there's still a lot of Thai workers there. Israel is not a very big country. We are a country of 10 million people, like the size of Bangkok. And we are a country of about 22,000 square kilometers. We are trying to maybe suggest to people not to be exactly on the northern border, and on the most southern place where it was really affected by the Hamas terror attack. Also, we suggest people not to be there now. But the rest of the country is okay and it is safe. And as I said, even the Hamas is still using the opportunity and firing missiles, launching missiles against Israel. Only every night, every day, they keep sending those missiles.
But people in Israel, I have to say, are very resilient. So they go to shelters, and after 5 minutes, they go out of the shelters and they continue with their lives. We will not allow terror to prevail. We will not let terrorism win. So we run into shelters, we go out, and we continue with our lives. Unfortunately, this is the situation now, but if people listen to the instructions, if they go into shelters and safe places, when they hear the sirens, they are safe. โอเค ก็ถามท่านทูตไปว่าถ้าท่านทูตบอกว่าโอ้โหทางตอนเหนือก็อันตราย ตอนใต้ก็อันตรายตอนเหนือมีฮิสบอลเลาะใช่ไหมคะมีเวสต์แบงก์ตอนใต้นี่ก็มีกาซาแล้วที่ไหนในอิสราเอลที่ปลอดภัยบ้างคืออย่างที่ท่านทูตก็ย้ำบอกว่าอิสราเอลไม่ได้เป็นประเทศที่ใหญ่เอาจริงทั้งประเทศมี10 ล้านคนก็พอกรุงเทพมหานครนี่แหละซึ่งท่านทูตบอกว่าคือต้องขอโทษจริงๆที่พูดแบบนี้แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องยอมรับอะในสถานการณ์ภาวะสงครามแต่ถามว่าอิสราเอลเองก็จะไม่ยอมให้กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้มาทำให้ชีวิตการใช้ชีวิตของอิสราเอลอะต้องกลายเป็นแบบภัยสงครามขนาดนั้นคือประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะเขาก็จะฟังคำเตือนหรือว่าคำแนะนำของทางการแล้วก็สมมติถ้าได้ยินเสียงไซเรนปุ๊บทุกคนก็จะวิ่งเข้าหลุมหลบภัยแต่ถ้าเสียงไซเรนเงียบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติคือถ้าพูดถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงหรืออันตรายจริงๆเนี่ยก็คือพรมแดนทางตอนเหนือแล้วก็พรมแดนทางตอนใต้เวสต์แบงก์กับกาซาส่วนที่อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยประชาชนยังคงใช้ชีวิตตามปกติได้แต่ถ้าได้ยินเสียงไซเรนปุ๊บคือต้องวิ่งหลบผมขออนุญาตถามแทนคนไทยที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในจุดที่ถูกนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงานทั้งที่ยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่เลยเขารู้สึกไม่ปลอดภัยแบบเนี้ยพอจะมีคำแนะนำยังไงได้บ้างไหมครับท่านทูตครับผมขอถามแทนคนไทยหน่อยมิ้น Okay, Madam Ambassador, there are questions that we've been interviewed Thai workers who still in Israel. They were working at the southern and then they were moved into the safer area in central area and then they said that yet still they have to go out and work during this turmoil and this like war situation and they doesn't feel safe at all. So do you have anything to say about this situation? I think that the whole situation in Israel at the moment is not easy. But life goes on. We go to work. Okay. The farmers need to work in the fields. If people have cows, they need to be, the milk needs to come. They need to collect the eggs. People are working, not only the Thais, the Israelis. I look at my family. Everyone is going to work. I look at my friends. It's not easy. The restaurants, the shopping malls, most of them are closed because we try to make sure that we don't have a lot of people in one place and if they need to get a shelter, they have to be in a safe place. But life goes on. This is the resilience. You don't stop living. You don't stop and you don't let the terrorism win. If you stop the country, so terror wins. Life goes on. We say, we cry. People go to funerals. Because it's a small country, everybody knows we have such a large number of victims now. So people know about people that were kidnapped and they go to hospitals to visit friends and relatives and they cry at funerals, but life do not stop. We live, have to work. Totally understand ก็จากคำถามของคิงใช่ไหมท่านทูตบอกว่าท่านทูตใช้คำนี้บ่อยมากคือ life goes on คือชีวิตมันต้องไปต่อมันต้องใช้คือท่านทูตบอกเลยว่าถ้าเรายอมให้การก่อการร้ายครั้งนี้ทำให้ประเทศต้องหยุดชะงักไปหรือทุกคนต้องหยุดการใช้ชีวิตไปแบบนั้นก็เท่ากับกลุ่มก่อการร้ายชนะในสงครามครั้งนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายจริงๆในอิสราเอลแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปคือมันไม่ใช่แค่แรงงานไทยที่ต้องทำงานในฟาร์มในพื้นที่ของการเกษตรคือคนอื่นๆชาวอิสราเอลอื่นๆในพื้นที่อื่นๆก็ต้องทำงานชีวิตก็ต้องเดินต่อท่านทูตบอกครอบครัวท่านทูตก็ทำงานเหมือนกันคือทุกคนก็ต้องทำงานเหมือนกันเพราะชีวิตมันต้องเดินต่อเพราะถ้าเรายอมให้หยุดยอมให้แบบประเทศมันหยุดชะงักไปเพราะเรื่องนี้ก็เท่ากับว่าเรายอมให้กลุ่มก่อการร้ายชนะถ้างั้นฝากท่านทูตสุดท้ายดีไหมคะใกล้อยากจะทำผมสงสัยคำถามหนึ่ง Sorry I have a question left Could you confirm that the international airport is still open?The Israeli government still allow the international flight at the moment? Sure, I can confirm that. The airport was never closed. If it's closing, it's just because there is a specific threat on specific time on missiles on the direction of the airport, which the Palestinians are doing the same. But
the airport is open. The Israeli airlines continue to fly, including from Bangkok, and there is no problem. I mean, some of the international companies decided by their own that they decide not to fly to Israel in current time, but the airport is open. All the Israeli airlines are flying, and there's no restriction regarding the airport. ครับ Thank you ผมถามเกี่ยวเรื่องของเพราะว่านี่เห็นข่าวเนาะมีคนไทยบินกลับมาโดยซื้อตั๋วเครื่องบินเอง ใช่ เพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้ว่าทางสนามบินนานาชาติที่เทลอาวีฟเนี่ยยังคงเปิดอยู่ไหมซึ่งแน่นอนทางท่านทูตก็ยืนยันว่ายังคงเปิดนะ คอนเฟิร์มเลยว่าใช่เปิดอยู่ ใช่แล้วก็อนุญาตทางไฟลท์ต่างชาติบินระหว่างประเทศเนี่ยบินได้ตามปกติ ครับ นะครับ Okay, so finally, I know that you're really busy with the situation right now. I would like to ask for your maybe a words or a confirmation that well, right now Israel is doing their best to keep their people and also Thai people, Thai workers, and other people that live in Israel safe. Can you confirm the safety right now when they have evacuated into safer area to the people? What I can say is that unfortunately Israel was forced into a situation of war. We didn't want that. Even now we don't want that, but we were forced because of this terrible attack against our citizens. Israel is doing the utmost to keep all the citizens safe, including the foreign nationals, including the Thai nationals in Israel. What I can promise you is that Israel treats each and every one of the Thai nationals or any other national the same way we treat our own citizens. When it comes to medical treatment, when it comes to evacuating people to safe places, when it comes to anything possible that those workers need, they get the same treatment like any other Israeli. Unfortunately, as I said, it is a state of war. Sometimes it takes time to get to the people. Sometimes they don't get the treatment on time because still they are fighting over there. But I can promise you, and I can promise the families, I know that it's very, very frustrating and very hard to be so far from your loved ones, and I'm sure many people are very worried about their family members in Israel. We do the utmost to give information and later on to make sure they are all safe. About the hostages with Hamas, this is the sole responsibility of the Hamas terrorist organization to make sure they are all alive and coming back safely to Thailand. Thank you very much. I really, really appreciate your time today, and all of us, I know, I mean, like all of the world, we hope that we all can get through this situation as soon as we could, and we hope that everybody that held hostage and were among this war will be safe. Thank you so much for your time. Thank you for being with us. Thank you so much. Thank you ขอบคุณครับ คือสุดท้ายเนี่ยอยากให้ท่านทูตฝากหน่อยว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีคนไทยหลายคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยอยากให้ยืนยันว่าเขาจะยังปลอดภัยใช่ไหมถึงแม้บางคนจะถูกอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่บอกว่าปลอดภัยแล้วท่านทูตยังย้ำอยู่ว่าอิสราเอลไม่ได้อยากเข้าสู่สงครามนี้เลยแต่อิสราเอลถูกบังคับให้เข้าสู่สงครามนี้ซึ่งสิ่งที่ท่านทูตสัญญาได้และยืนยันได้ก็คือชาวอิสราเอลทหารอิสราเอลกองทัพอิสราเอลและรัฐบาลอิสราเอลจะปฏิบัติต่อแรงงานไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอื่นๆที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเทียบเท่ากันกับพลเรือนของอิสราเอลทุกประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอพยพการช่วยเหลือเรื่องของการรักษาพยาบาลถ้าหากว่าบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะปฏิบัติกับประชาชนทุกเชื้อชาติเท่าเทียมกันเสมือนกับว่าเป็นพลเรือนของเราเองเพราะทุกบอกว่าเข้าใจว่าตอนนี้ครอบครัวของคนที่มาทำงานที่อิสราเอลตอนนี้คงกังวลกันมากก็เลยแบบนี่คือสิ่งที่สัญญาได้ว่าจะทำเต็มที่และทำให้ดีที่สุดที่จะดูแลทุกคนเสมือนกับพลเรือนของอิสราเอล